Леонид Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде пу наада чапсых иир тоғазығ ирткен. Ол ГТРК «Хазна» телевидениезі тӧстелгеннең тоғылах 65 чылына чарыдылған. Пайрамға устағҷылар, хабарлар, передачалар тимнепчеткен устар паза кӧп чыллар мында істен салған ветераннар чыылысханнар. Хаҷанох паза ӱр ниместе тынағға сых парған чонға ам тоғынчатхан нанҷыларынаң хада учуразып, паза чоох алызып аларға чахсы оңдай пирілген. Диктор пол тоғынчатхан арада мағаа передачалар идерге килісчең. Ну, пас тоғынчатханда, конечно, ниме, хынығ темалар полҷаң. Нештатный автор чіли тӧзін. А дикторнаң парып, режиссёр, вот, иң хынған тоғызым режиссёр минің. Уғаа хынығ, уғаа хынығ. Ниме ле полза сағын тапчазың. Хайди только сағынған сағыстар толдырчазың, только аппаратура килістіре полбаҷаң. Ӧӧн пістің темалар полҷаң, конечно, аалдағы чоныбыс, хакас чоныбыс, чоныбыстың тілі, чоныбыстың кӧңні, хайдағ тоғыстары пар ба, хайдағ семьялар. Телевидение тоғызы ол чоннаң палғалыс, я. Оларға чоохтап пирерге, чир ӱстӱнде хайдағ, ниме, хабарлар полча, піліп аларға. Аннаңар телевидение тоғынҷылары табырах тоғынарға киректер. Аны андар-пеер, вот, чӱгӱр чӧрчелер аны. Ам, ниме, піс тоже пос туста идӧк тоғынчабыс. И пір ле, вот, телевидениеге килген кізі, я, парарға уғаа сидік парыбызарға. Аннаңар піс тоғынғабыс пенсияға сыхханҷа. «Хакасия» хазна телевидениезін республиканың паза городтың пастыхтары, Улуғлар чӧбінің кнезі, национальнай паза территориальнай политика министрі тоғылах пайрамнаң алғыстааннар паза аарластығ пічіктернең таныхтааннар. Хакас телевидениезінің устағҷызы Наталья Табакова паза хабарҷы Альберт Колумаев правительство аарластығ пічиин алғаннар. Улуғлар чӧбінің кнезі улуғ опыттығ хабарҷы Алексей Боргояковты «Чахсы киректер ӱчӱн» орденнең сыйыхтаан. Ідӧк пасха тоғынҷыларға аарластығ пічіктер паза чылығ сӧстер читірілген. Полғанына ла табырах искіріглер чир-суғҷыларынаңар, передачалар паза аймах хабарлар ӱчӱн алынҷа алғыстастар полғаннар. Ол пістің андағ тоғыс, ол пір ле кізі итчеткен тоғыс нимес, ол ӧменең иділче, районнарзар, республиканың аймах пулуңнарынзар парчатса, піс ідӧк ӧменең чӧрчебіс. Анда водитель, анда хабарҷы, анда оператор, олар, ниме, хабарҷы чолын азынадох тӧстеп салча, олар республиканың аймах пулуңнарын пір итчелер. Пу 65 чыл аразына тиксі республиканы нинҷе хатап ибір салғаннар, чоохтирға уғаа сидік полар. Хайдағ аалда ниме полча, хайдағ чирде ниме пол парды, піс азынада кӧрчебіс, пірее ниме ползох че, табырах ӱндесчебіс, республиканың хайдағ даа пулуңнарынзар чит пар килерге кӱстенчебіс. Пӱӱнгі кӱнге уғаа чӧпсіністіг, пістің чон кӱстенче хакас тілінең чоохтанарға. Пірезін истіп алзаң, ӧрінген ниме, чӱрек ӧрлепче. Пірезі уғаа сіліг, пістің чонның ӧӧн тілін чідірбинчеткеннеріне. Чапсых-чапсых сӧстер ис саладырбын. Ол кізілерге алғызым читірерім килче, кем посты улуғлап, чонын улуғлап, пістің тархыныбысты улуғлап, иди ниме чонға, ниме читірчелер. Пӱӱнгі кӱнде оңдай пар. Піди онағы удур-тӧдір кластазып ла нимес, тиксі чонға тарадарға оңдай пар. «Хакасия» хазна телевидениезінің пайрамына хонҷых регионнардаң аалҷылар килгеннер. Новосибирск, Томск, Кемерово, Омск городтардағы паза Алтай Республикадағы ГТРК-лар устағҷылары. Олар Хакасияда істенчеткен хабарҷыларның тоғызын пӧзік паалааннар. Алғыстас сӧстерін читіргеннер, пос опыттарынаң ӱлескеннер. Хайди тіпчелер, тоғыс кізіні прай ниме ӱгретче, ниме, паза ол тоғысха хынчатсаң, прай ниме позы ла иділчеткенге тӧӧйче. Ол позы ла иділбинче, сынында кӧп кӱс саларға кирек полча. Но пістің уғаа улуғ, ниме, ӧме, ынағ ӧме, хайдағ даа сурығларны піс хада пӧкчебіс, хада ӱзӱрчебіс, и иди, ниме, чалаң, чапчаң хабарларны че кӧрігҷілерге, ниме, кӱннің узы тимнеп, ниме, маң чоохтанчабыс. Минің пабам мында тоғынған, пастағы главный редактор ол полған, ой, пастағы ӧӧн редакторы полған хакас телевидениеде. Анда ещё даа Маслов полған, председатель телекомпанияда полған. Ну, вот, и мин килгем, режиссёр тоғынған, а редакторда тоғынғам, орыс редакцияда. Потом анаң хакас редакцияда парыбысхам, режиссёр полып. Амды вот мин тынағдабын. Минің пархам мында тоғынча, тоже режиссёр полып. Мындағ пайрам иирлер пір компанияның кізілерін піріктірче. Тоғынҷыларны уламох пӧзік чидіглерге кӧстепче, ветераннар тізең чииттерге опыттарын читірчелер, паза тузалығ чӧптер пирчелер. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, Владислав Пустовойт, хабарларға.